Halleluiah. Tuni Ciimnuai a dingin ah ni manpha mahmah ni ah hun tomno khat tawh hih bangin ah Topa hoihna pulak ding i pu i pate tungah lungdam kohna thu gen thei dingin ah hun ka ngah man lungdam ing. Tuni in ah i lungngaih khop dingin ah Lai Siangtho mun kong telna ah Thuhilhkikna a lian 5 a neu 16. Topa note Pasian un hong piak leitang tungah na khan uh sau-in na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in hong thupiak bangin na nu na pa uh zahtak un. I simkhiat Topa kammal i tan ciat a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni pen i theihsa mah bangin ah Ciimnuai kipawlna, Ciimnuai innkuan a dingin ah a masa penpen i pu i pate mate, a diakin ah khanghamte pahtawi ni Topa in ah hong zangsak ahih manin ah hih bangin ah hong zangsak i biak Pasian in ah a masa pen in ah pahtawina tang masa ta hen. Tua ciangin ah tuni in ah i pawlpi a dingin ah i khamuanna, i thupha nak, i thupha bung, i thupha nei ahi, hih tengah i pi i pu 15te, amaute tungah zong nakpi takin ah lungdam hang. Tuni in ah hih bang cidam takin hong tutkhop mah bangin ah mai kum ciangin ah zong kuamah pelem het loin kim takin le hih sangin ah a tamzaw a kibehlap thei ding nih le thum zong om lai ahih manin ah tuate zong Topa in hong kibehlap henla, hih bang pahtawina hun sungah Topa min a phatkhawm lai dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam mahmah hi. Tuni in ah hih khangham, mate, khangham ni ci-in ah thului i phuah sese, thului i thuah sese ciangin ah ham, bangci lamdang sa in ah zong thupi sa ing. In ah Lai Siangtho in ah bang na ci hiam cih leh Paunak a lian 16 a neu 31na ah, a teekte samkang minthanna lukhu hi a, thuman in nuntakna tawh a ngah ahi hi. Tua ciangin ah Paunak a lian 20 a neu 29na bang na ci lai hiam cih leh, khangnote thahatna pen amau minthanna hi a, khanghamte samkangna pen amau thupitna lim ahi hi. Topa in thupha hong piaksak hen. In ah tuni in ah khangham i cih ciangin ah a kum tam meimai mawkmawk na hi zenzen loin, Pasian ngiat in ah bangci ciamteh hiam cih leh, bangci mattantin hiam cih leh, tua i sim Lai Siangtho sungah om mah bangin ah minthanna lukhu a nei khiukheute hi. Tua ciangin ah mi thupite hi na ci mawk ahih manin ah, tuni hih mi thupi, Pasian in thupi a sakte pen thupi i sak dingin ah tuni in ah a thakin a kizawn hi hang. Ei i pawlpi in zong tuni in ah thupi sakna tawh tu kum in ah a lamdang in ah hih bangin ah biakpiakna i neih manin zong i pawlpi sungah i zong innkuan sung tekah a lamdang Topa thupha i sanbehna hi ding hi ci-in ah lamen hi hang. Kumpite in ah ciangtan nei in ah kum tettan khat nei in ah ko zum wunthante bang pen nunglam hun beisa kum 60 pen pension kila thei, tua khit pen khangham ta sem zo nawn kei khante ci-in ah hong tawlngasak uh in ah tu kum lamah bel 62 ciang pen, bangci a kiciangtan in ah 62 i a tungsiah pen khangham lam ci-in ah hong kiciamteh ta hi. In ah tua ahih manin ah tu laitak bang pen 61 sung le nih sung khawng a lut tam mahmah ka hih uh manun ah ko pen khangno lai dan in ah kituat pah hi lel ung. Bang hang hiam cih leh 70 cing nai lo mate, no nong muhna uh a teksi nong cih uh hang, i pawlpi in ah 70 hong cingsak ahih manin ah 70 cin bek mah khangham in lah la ahih manin ah tuni in ah hih tengah a om i pute pen nakpi takin ah thupi hi sa ing. Bang hang hiam cih leh 70 i cin nading gen loh mate, i kumte en, i naite, i nite en ciang bangci leh ei le ei kikep zawh man na hi het lo e. Hih Lai Siangtho in ah bangci hiam cih leh thuman cihtakna tawh mate a ngah uh hi ci mawk ahi ve, thuman nuntakna tawh a ngah uh hi ci. In ah, a sam a kang khiukheuna pen minthanna lukhu ci-in ah na na ciaptehsak ahih manin ah tua thupha a sang pa le nute tawh, pi le pute tawh omkhawm kha hi hang. In ah sia khat in ah, sia khat hi kei in ah hih tengah i siapa Sia Tluang Bik in ah khatvei ka veng uh ah thungetna khat om in ah, a pa le a nu tungah lungdam kohna ci-in ah a nu le pa pen 80 val 90 kim khawng hi in ah thungetna khat la uh hi. Tua tengah Sia Tluang Bik in bang gen hiam cih leh, sang naupangte sang i kah ciangin ah subject khat i on nadingin ah mat 40 kisam hi ci. Tua in ah mat 40 a ngah peuhpeuh pen lai ong in ah kiciamteh in ah, a hiangin ah mat 70 val i ngah leh gongthu ngah hi ci hi. Halleluiah. Tuni in ah gongthu ngah mi 15 bang Topa in ah i biakinn sungah hong puak hi. In ah mat 40 ngah a laivuanna na on teh vok go liang in ah lungdam ko hi lo na hiam? Tua manin ah 70 val gongthu mat a nei nu le pa a neite in bang hang nisimin lungdam ko lo ding hiam ci-in ah tha hong piak ciangin ah tua pen midang hi lo in ah i makpa Sia Tluang Bik in ah hong gen pen amah ka muhsial in ah tua kammal phawk kha den ing. Tua manin ah kum 70 valte pen gongthu ngah ta mate, a pahtawi huai mahmah, nisim phial a lungdam i kohkoh dingte hi ci-in ah hong pulak nuam ing. In ah hih khangham i cih khit teh khangham ciangin ah pen i theihsa mah bangin ah a na khempeuh hong kiam in ah, ahi zong, damna lam ahi zongin ah, tate lawm le gual zong hau nawn lo ahi zongin ah, amau bek a thi cianin hong om pian ta hi. Tua bang hun ciangin ah mi a tamzawte in ah bang ci hiam cih leh i innkuan sungah mival dan in ah kimu kha thei in ah mi nawngkaipi khat in ah kituat kha thei hi. Paunak a lian 23 a neu 22na ah nangma pianna na pa thu ngai inla na nu a teek ciangin simmawh kei in ci. A teek ciang a kisimmawh thei zel ahih khak manin ah hih Lai Siangtho pen na na om hi. I nu i pa hong teek ciang khat le nih in ah simmawh kha thei mawkmawk. Mate, nunglam hun beisa lai-a banga hong hat nawn loh ciang, bangmah hong sepzawh nawn loh ciang mival hi teh. Mate, ci mai leng zi le ta bang i neihte i mote khawngin zong hong simmawhsak in ahi zongin ah tua bang dinmun om kha thei. Tua bang ciah Paunak a lian 30 a neu 17 ah bang na ci lai hiam cih leh a pa a simmawh mipa, a nu thu a mang nuam lo mipa va-ak-in a mittang khelkhiasakin musanete in a sa ne ding hi ci. Tua manin tuni in ah i nu i pa mate teekta bangmah hih thei nawn kei. Mate, ci-in ah i simmawh khak leh tuni in ah Pasian kamciam om, a kammal om ngiat ahih manin ah mate i mittang pen va-ak-in hong khelkhiasak ding ci. Tua ciangin ah i sa mahmah pen musanete in hong nesak ding. Hih pen lipkhaphuai mahmah thu. Tua bang lian in ah va-ak-in hong nek pah lo hang tuni in ah na muh theihna na mit, na khuavakna, mate mi bangin ah khua mu thei mel lo, min mu semsem in, sem semsem in, ngah semsem in, nang mu thei lo keel na hih khak leh tuni in ah kipuahpha kik ding. Ken a kitangsam mahmah khat bang hih lo kha ka hiam, bang hih kha ka hiam cih dan in ah i kitungtat dingin ah tha kipia nuam hi hang. In ah dena kong sim Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh na pianna hih leitangah mate na nu na pa na zahtak nak leh na khansau in ah nopsa ni teh ci. Simmawhna i a langkhat ahi zahtakna tua pen tuni in ah i piak tek ding. Mate i nu i pate tungah tua zahtakna na piakna bek tawh na khansau in ah nopsa ding. Khatkhatte khansau in nop a sa mel lo zong om. Mate nopsa kei napi in a khan hong tom vat cih khawng om thei. Tuni hih Lai Siangtho sungah bang ci dia a formula a om khin ahih manin ah tua zahtakna pen i sep tek ding le i zuih tek dingin ah thupi sa ing. Nung in ah 2015 lai in ah hih tengah Khalkha leicim in ah mincim in ah ua, bang lai tawlai kan bang pen tui in, bang ci lei in vukcip in ah a kanpi mang. Tua ciangin ah Miuhaung khawng ah biakinn tampi tak hih leicipna mincipna hangin ah taigawp in ah kisia mang in ah ei kiang bek na hi lo in ah Tedim Tonzang lam ah zong mate tua bangin ah Kawlzang ah zong Kawlpi ne khua zong hih hangin ah haksatna tampi tak kituak in ah supna baina le sihna manna zong tampi tak kituak hi. Tua khit sawng deuh in ah Sia Pau Lian Mung pai in ah hih tengah i biakinn mahmah ah hun hong zat lai in ah bang ci hiam cih leh khuano lamah pen hih bangin ah gupna thu gen in a vakna ah bang tuak ka hiam cih ama tuah thu gen in ah pi le pute amau le amau bek khawng om in ah khuanawl khawngah i zong in ah om in ah a tu a ta nei lo lai lo. A tuate pen gamdang ah a pai zong om. Tuate amau khuasung a om le zong en lo in ah tua ban haksapi takin a nu pau na na cina lo mahmah in ah a kua a kikem zaw ding om lo cih ban haksatna a tuak nu le pa pi le pute ka mu kha hi ci. Tuate pen ka va holim khawng ciangin ah khasia mahmah un ah mate ka tu ka tate sum le pai hong khak kei phial zong in ah hong pai in ah kam khat kam nih tawh thang pia leh ahi zong hih tengah ka mei hong tawhsak leh tuisa khai khat hong suah leh un mahmah ta ung ci in ah tua pitek putek nupate khawng in ah tua bangin ah hong pulak hi ci. Sia Pau Lian Mung bang gen lai hiam cih leh tua bangin ah i gamah i pu i pate i pitek putekte i nu i pate ei hangin ah lungkim lo lua khasia lo mahmah in ah a khitui uh a luan luat manin ah ci. Tua khitui mah tawh hankuang sungah hen net hen in ah i vui manin khitui naptui a luangsa a pai luangte hangin ah lei sungah zong leite kip nawn lo in ah i leite hong cim hi. Min hong cipna pen thudang hi kei ci ve. I nu i pa khitui naptui tawh i vui khop man hi a cih pen mangngilh thei lo hi. Tua man tuni in ah i nu i pate khitui naptui a na luang thei lua uh. A teek nung a guai nung uh ah a thi cian lua ahih manin ah haksatna tua kha thei uh. Tua hun ciangin ah tuni in ah ei amau khan tom bek tham lo in ah ei zong i thupha mate khansauna thupha mate nopsakna thupha a kici a lehbulh ahi khantomna le haksat gentheihna thupha ngah kha ding ahih manin ah tuni in ah i nu i pa a nungta laite mate i nu i pate khitui i luangsak kha hiam? Hun tom mahmah ahih manin ah bang tawh hong khup nuam ka hiam cih leh Sia, even Sia Dam Khua Thang a cih in ah ngai kha ngel dih biang. Tua in ah bang gen hiam cih leh i nu i pate mate i theih loh kal in ah a khitui a luang thei zelte uh hi ci. Tua a luan loh nadingin ah amau lampang pan a lunggulhna hong pulakna mate nu le pate in tate tungah laikhak ci in ah tua a gen, tua laikhak hong sim dingin ah tuni in ah ka hun hong khup ding hi ing. Tua tengah bang ci hiam cih leh kong it boih aw ci maw. Na nu na pa hong teekin ka tha uh hat nawn lo, bangmah kong sep zawh nawn lo uh ciang hong theisiam in aw. Bang hang hiam cih leh nang hih ciang nong tun nadingin ka hat lai-un ka tha ka ngalte uh nang a dingin gim le tawl phawk loin ka na zatnate uh hang, ka zatnate uh hong phawksak in aw Bawi, ci-in ah lai hong khak uh hi. Bangmah sem zo nawn lo, mate, nang thadah, tua khong tu khiankhuan le nawngkaite khawng i ci kha hiam i nu i pa, mate. Na nu le na pa, na leitung Pasian hih manin ah khasia sasak kei ni. Mate, na gualzawhna tu ciang na tun theihna pen hih na nu le na pa tungtawn ah Pasian hong piak ahih lam a thakin ah phawk ni. Tua ciang ah bang ci lai hiam cih leh, ka khuamuhna ka mit thahat loh manin van khat peuh kiatsuah, kitamsak, suikha in buaksuah peuh kong hih ciang hong otsan ken aw Bawi, hong tai ken aw, khasia baih ka hi, ci. Khatkhat ten bang ci lawmlawm, limtakin ve tawi thei lo maw, mu lo na maw, nemnum teh khawng ci-in ah i nu i pa i ci kha hiam? Tuni-in ah khatvei, mate, thupi lo tawh a kipat hangin hih pen i nu i pa i theih loh kal khitui na luang thei hi. Ka khuazakna ka bil in thuzakna hat nawn loin nong hopihna, nong thugente ka zak pakpak loh ciang bengngong ci-in hong ko bawl ken aw. Lungduai takin hong gen kik zaw ve maw Bawi. Hong telsiam in aw Bawi. Ka kum a tam luat man hi, ci-in ah i pate i nute in lai hong khak uh hi. Bengngong pa, bangmah la thei lo, gen leng la za pakpak lo, mihai pa na cih leh bengngong pa tanu na hi ve nang, mihai pa tapa na hih lam mate, a thakin ah i phawk kik dingin ah, tuni-in ah tua bang i pau khak leh zong mawhmai nget hun mahmah hi, ci-in ah tua zong kiphawksak hang. Kong it Bawi aw, ka teek ciang khuasa khuavot le khuavotte lelin kisil ding haksa sa-in ka gim namsia in kong om ciang hong kih ken aw, namsia teh hong ci ken aw Bawi. Khatkhat ten i nu i pa takpi namsia, na gimnam, na khua-ul, na zakkha tawh, mate, kisil zel ve, kipuah ve. Tua ciang ah khatkhat ten bang ci hiam cih leh, ko tawh an hong na kiu namsia lua teh, hih na pu an pia masa sin uh ci ahi zong, nang pa mah va neu cih khawng ahi zongin ah, a diakin zi le ta i neihte, i mote khawngin zong khatvei in tua cihsak kha thei mate. Tua man tua bangin ah i hih khak leh tuni-in ah hun lap lai hang, nu le pa nungta lai neite in ah na thupha ding tuni-in ah a dawh siam dingin ah hong sam nuam ing. Tua ciangin ah ka taksa thahat nawn lo ahih manin ka cidamna hong kiamin ka zawngkhal ciang na cinat tam, na dam loh zong tam, sum mu pai mu lah hi lo, nang hanga sum bei tam lo mahmah ta, sum bei lel takin ah mate, ci-in ah hong ci ken aw Bawi, kei kisuang mahmah ka hi ci. Natna haupa, mate, na natna satna tam lua, na natna gen nawn ken, na ci kha hia? Tuni-in ah kisik ni. Nang zong ta nei teh, na ta neihte in zong ni khat ni teh hong ci kha leh maw. Tua manin ah tuni-in ah i pitek putek ahi zong, i nu i pa i cih a khanghamte, tuni-in hih tengah nu le pa dinmun ah a omte zong ni khat ni teitei teh nang zong Topa'n cidam hong koih leh hih mun a tung ding hi hang. Tua manin ah nang mahmah na nuntakna ah zong tuni-in ah hihte i hih zat khak leh, mate, i tuah ding thu, Kawlte in wut le de ci ahih manin ah i nu i pate tuni-in ah a zahtak siam dingin ah hong zawn ing. Bawi aw, dam lo, tho zo nawn lo, lupna tung ngak bekin kong om ciang lungduai takin nong kep ding lamen ing. Ka zun ka ek lupna tungah kong teh khak leh hong ko hong tai ken aw Bawi. Khatkhat ten gen buang ve, lupna tungah ek teh zuzen zun teh. Zum lo maw, zun bel kong koihsak ve. Hia ve, khong ci gaga. Mate, namsia lo maw nang, khong na cih leh amah a thai na zo nawn lo. Amah zong un masa lo ve. Na neu lai na nap tolh nena khong na hong tawpsak ziau a kam tawh maw. Na zun na ek namsia nena pi mah tawh hong puang khoi mana nang hih ciang tung ahi na hih lam kiphawk inla. Tuni-in ah i pu i pate ni-ah, khanghamte ni-in ah, mate, khanghamte pen Pasian in thupi sa hi. Mi thupite hi ci. A lu tungah samkang pen gualzawhna, mate, sam gualzawhna, minthanna lukhu hi ci ci nai ve Pasian. Tuate a nei na hih manin ah tuni-in ah a manlangin ah tua na nu na pa kiangah, mate, na hih khak khempeuh zong mawhmai ngen dingin ah tuni-in ah i hih, i thupha ding a hun lap lai hih manin ah nu le pate tungah thupha dawh siam a tate hih ding le tuni-in ah tena i gen mah bangin ah hih tengah hong tu i nu i pate, i pi i pute a kimtakin maikum ah kimu kik bek tham lo-in ah, mate, a kibehlap lai dingin le hih bangin ah thuphate dawh siamin i pu i pate pahtawi siamna tawh hih teng biakinn bekah pahtawi luailuai hi lo-in ah i innsung tekah na muh theih lai na nu le na pate tuni-in ah na pahtawi siamna tawh, na zahtak siamna tawh hih leitangah Pasian hong piak leitangah thupha na ngah nadingin, khansau nopsakna na ngah nadingin ah tua na nu na pate a zahtak siam na hih nadingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah e.